положить. Мало кӀиго-лъабго сантиметр. О, давай резину тоже отдайте, вниз положите, чтобы он не подскользнулся. Она реально подскользнется. Цеве жоги тлеет. Шоги, шоги, всё. Гьале резина. Она упадёт. А что надо открыть меня? Уже есть? Смотрят уже? Нет, сейчас зайдут. Всё, пошли. Wi-Fi включил, вот наш? Нет, оно и так не светит. Вода пошла в хату. Ассаламу алейкум, доброй ночи, дорогие мои подписчики. Как ваши дела? Что нового? Сегодня чем вы занимались? Кто где находится? Решил для вас сегодня такой маленький эфирчик сделать, чтобы вас как-то развеселить. Так что Перерывчик, друзья. Сейчас зарядка тоже сядет у меня. Ну ладно, друзья, что делать? Как говорится, хорошо понемножку. На зарядку поставлю телефон и снова сделаем.